Geria nabone kionga chinsa ibere tugochaka kurwase county ya Nyamira somo senator county y'umushimwa Kongo omogeni nabwo mu senator we county Kisii Moske Richard Momaimo atia baraiban banyarako babago kwandra ukani ukororo kwanekya buna egasagu kyomogusi ngo chakiramo ekubwaterana hanemo na secikura chine chirebosi cy'umwaka bw'ikiri bubere na 25 na ibere okwana hasomo yegoyo mu bwa matanga oyone kigwa ase ward ya township bunge ya West Mugirango ase county ya Nyamira ni gabara yabo banyarako babago kwandra ukani ukororo kwanekya buna nkweroberia bare andake go chikorosie kyameke mo kyage siasa na bego kwanekya buna mbachiko mwako boko mu waziri mukoro Mheshimiwa Fred Matiang'i haseganga ya yogo chokoria ekiruge kega kyobora ibwense ase chikura cy'umwaka uyu muri kito Fatgad Gisemba na arenga asomo igoyo nabono twarga na robot rega century wikira nase umuyega kwa komwenia umurisia Daniel Ombachi Mogeni oyo okorekana ase ward ya township bunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Umuyiga oyo ningo oikiranwa no moseneta we county ya Nyamira omoske Erikyo Kongo omogeni abwase amuburia umubunge o South Mugirango moske Silvana Ziosoro kotebya umurai bwense ekemaene nonya nigo omoseneta oyo ateba nigo asobochorio bonene borebosyo omugusi atache kubwatesya umurai bwense Dr. William Ruto kokoba yokweba egesaku kyomugusi Magia no kare furi kutoka usora kama mwezi wakale lingi como por igoro dingere kana wala kare kile wanta rike igaba to mara emisia sai na kuto ukwane ile wale bora tieni lakini mkale na tabani ndio bora tia Mheshimiwa Rais jamii ya Mkisii sisi sio wajinga na kama unatutema 2027 tawana maneno nonye nigo omoseneta we county ya Kisii omoske Richard Momaima Onyonga nigo aira chinga kyecho na kuburia omugusi omugima kubwatesya Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokoriya oburai bwense ya Kenya njenara dalile nara etekeye na ndire mula miko wa wano miko waweke nyumba na wano toko siaka nyumba hizo tosoine tumewote na tote yes ego mimi kiende wadi kura milioni 2.8 chikuecho na chizo tale topole kamo abana weito wabusiba kuri chikura nzando basawanza kumwana bono tikatola beka namo tolende goranya bari bakonya koramo mwana oli Fred Matiang'i motige ene president wano mwamo engana eyo yokobwatsya Matiang'i boigo nigo yaewa ogosera okonene no mo coordinator we kiama kya UPA James Nyakang'i atwanjera nenge round ye une bisakubinde byakolire na indu n'abagusi tigatochamo na indu totane ninonye president na indu totwale kiama yeito ensemo yende nigo baria barigetie ebirego asobochorio bonene borebosyo buna omoske Rogers Muturi oyo obwate obotebwe ikorogo kyobochumbe wa West Mugirango beyakira ekoko inata itasoa politics ekeagera omondo ngwere chikura taliyo takongikane dogo tanaka yasimia ate wangeti ingwe wanga chingaki echecho nigo omoske Jeremiah Migosi origetie oboseneta bwa Nyamira asobochorio bonene borebosyo aira chingaki echo na koro kya ogutagokiwa kwaye igoro yoburai we county ya Nyamira Okomba ntaye kwa salomo isimiwa mwalimu Keganda na Gorega tawa da wanga kira chizi to mugota omo bako yendo de mo to ngete de litota kunyara urusyo montoliga lipote ko montoliga hingo reporter ya Gatembe korwase ewadi eyeiga ya township ejegotoka imeye bunge ya West Mugirango nje Fatgad Gisemba
itapita.